Maranata, Señor ta biniendo, 13 di yüli, Union i separashon bou di e fuerte klamor. Lanta, bria, pasobra bo lus a yega i e gloria di Señor ta bria riba bo. Pasobra mira, skuridat lo tapa tera i skuridat profundo e pueblonan, ma Señor lo bria riba bo i su gloria lo paresé riba bo. Isaías 60, versíkulo 1 i 2. Segun ku e pruebanan ta oumentando rondó di nos, tantu separashon komo union lo wòrdu mirá den nos filanan. Algun di esnan ku awor aki ta kla pa kue e armanan di guera lo demostrá den e tempunan di berdadero peliger ku nan no a edifiká riba e roka firme. Nan lo someté na e tentashon. Esnan ku tabata tin gran lus i privilegionan presioso, pero ku no a mehorá esakinan bou di un preteksto òf otro, nan lo sali bai for di nos. Dor ku nan no a risibí e amor di e bèrdat, nan lo wòrdu kohé den e engañonan di e enemigu. Nan lo paga atenshon na spiritunan engañoso i na doktrinanan di demoñonan, i nan lo bandoná e fe. Pero di otro banda, ora ku e tormenta di persekushon eksplotá realmente riba nos, e berdadero karné lo tende e bos di e berdadero pastor. Esfuersonan desinteresá lo wòrdu hasí pa salba esnan pèrdí. I hopi ku a dual for di e tou lo bini bèk pa sigui e gran pastor. E pueblo di Dios lo hala mas serka di otro i nan lo presentá un union fuerte na e enemigu. Mirando e peliger ku nan tin komun, e lucha pa supremasia lo stòp. Lo no tin niun diskutimentu enkuanto ken lo wòrdu konsiderá e mas importante. Ni un di e berdadero kreyentenan lo bisa, Ami ta di Pablo, i ami di Apolos, i ami di Sefas. E testimonio di tur lo ta, Mi ta pegá na Kristu. Mi ta regosihá den dje komo mi Salbador personal. Segun ku e mensahe di e di tres angel kuminsá oumentá i transformá den e fuerte klamor, gran poder i gloria lo kompañá esaki su proklamashon. E karanan di e pueblo di Dios lo bria ku e lus di shelu. Hopi ta e gobernantenan ku Satanas ta dominá, pero Dios tin su agentenan asta entre e gobernantenan. I algun di nan te ainda lo wòrdu kombertí dor di e bèrdat. Algun di e agentenan di Dios lo tin poder pa stroba gran kantidatnan di maldat. Di e manera ei, e obra lo kontinuá te ora ku e di tres angel kaba di hasi su trabou. I na e momentu di e fuerte klamor di e di tres angel, e agentenan aki lo haña un oportunidat pa risibí e bèrdat. I algun di nan lo wòrdu kombertí, i nan lo soportá e tempu di angustia huntu ku e santunan.